Merhaba ben Enes. Bugün T8 model bir Bluetooth projeksiyon... Bluetooth projeksiyonu lan. Merhaba ben Enes. Bugün T8 model bir Full HD projeksiyon inceleyeceğiz. Bu projeksiyonun kutu açılımını ve ön incelemesini yapmıştım. Uygun fiyatlı olarak lanse ediliyordu ancak hem bu dolar kurundan dolayı hem de Banggood'un kargo politikasındaki birkaç değişiklikten dolayı fiyatı bir miktar arttı projeksiyonun. Benim satın aldığım linki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Projeksiyonu yaklaşık olarak 2 haftadır kullanıyorum. Ne gibi deneyimler yaşadım? Artıları ve eksileri neler? Hep beraber videoda bakalım. Video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni yayınlanacağım videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Hadi şimdi incelememize geçelim. Şu an bu şekilde bir kutu içerisinde geldi. Şöyle silikon bir lens kapağı geldi yanında. Yanında bir adet kumanda. Oldukça değişik bir tasarıma sahip. Altın modelinin kumandasına pek benzemiyor. Yanında bir elektrik kablosu, bir adet de analog bir video kablosunu görüyorsunuz. Maalesef HDMI kablosu yanında çıkmadı. Böyle görebildiğiniz gibi kutu içeriği projeksiyonun bu şekilde, bir de kullanım kılavuzu var burada. Bu şekilde projeksiyonu kontrol ederken tuşlarına bastığımız zaman gördüğünüz gibi bir titreşim motoru varmış gibi bir ses çıkartıyor. Yani titreme yapmıyor projeksiyon, ancak bu şekilde tuşa basıldığına dair bir uyarı gibi bir zzz diye bir ses çıkartıyor. Aslında dokunmatik olduğu için de tuşa bastınız mı basmadınız mı en azından onu anlamak açısından güzel olmuş. Şöyle şu şekilde. Şu fokus halkasının üzerindeki tırtıklar da biraz daha fazla olsaymış daha hoş olabilirmiş. Yani bu netliği ayarlarken biraz böyle projeksiyonun burasını tutmanız gerekiyor. Beğenmediğim özellik olarak 2 tane USB girişi yerine 2 tane HDMI girişi olsaymış bir yandan TV Box'ınızı bir yandan da PlayStation'ınızı bağlayabilirdiniz. Burada bir analog görüntü çıkışını görüyorsunuz. Burada bir ses sistemi bağlamak için bir 3.5 mm'lik ses çıkışı bulunuyor. Yani en azından Full HD bir projeksiyonda çift HDMI çıkışı daha hoş olabilirdi. Şuradaki ayak sayesinde projeksiyonun yüksekliğini de ayarlayabiliyorsunuz. Projeksiyonun altında bir tripod girişi bulunmadığı için ve benim de duvara askı aparatım olmadığı için ben bu şekilde konumlandırdım. Projeksiyonda bir tripod girişinin olmaması negatif bir özellik olarak değerlendirilebilir. Bu şekilde büyük Full HD projeksiyonlar için bir duvar askı aparatı almak veya projeksiyonu ayrı bir yere konumlandırmak daha mantıklı. Projeksiyonun altında askı aparatını sabitlemek için yerler mevcut. Şu an benim özel bir yerim olmadığı için ben genelde tripod ile kullanıyorum projeksiyonları. Ancak bu kullanım tarzının 2 tane çok büyük negatif özelliği bulunuyor. Hem tripodda olduğu için en ufak bir tripod devrildiği zaman projeksiyonun bozulma ihtimali çok yüksek. Çünkü bunlar hassas cihazlar. O şekilde bir tripoddan düşmeye dayanamayabilirler. İkinci bir negatif durumu ise her defasında projeksiyonu kur, her defasında tripodu kur, projeksiyonu yerleştir gibi epey fazla bir ritüel gerekiyor. Bu şekilde keyif almanız için üretilen bir cihazı her defasında bu şekilde kurmak bir yerden sonra eziyet haline dönüşebiliyor. Yani üşenebiliyorsunuz. Aman televizyondan izleyeyim deyip televizyondan izliyorsunuz. Ondan dolayı bu tarz projeksiyonları daha önceden denemiş biri olarak sabit bir yere konumlandırarak kullanmak çok daha verimli oluyor. Kumandası Xiaomi'nin Mi TV Box'ın kumandasına oldukça benziyor. Şuradan bir menüye girelim ve bir menülerine bakalım projeksiyonun. Evet, bu fotoğraf modu epey fark ettiriyor renkteki canlılıkları ve parlaklığını. Bakın bu mesela epey parlak oldu renkler, ancak biraz cırtlak gibi çıkıyor. En güzel renkler soft'ta çıkıyor biraz daha. Buradan kendimiz de parlaklığını, keskinliğini ayarlayabiliyoruz. Keskinliği arttırdığım zaman daha hoş bir görüntü oluştu. Yine burada renk sıcaklığını ayarlayabiliyoruz. Ayrı bir menüden de bunu belirtmeli, güzel olmuş. Bu da en boy oranı oluyor. 4'e 3 şeklinde, bu şekilde 16'ya 9 veya zoom girilmiş olarak da ayarlayabiliyoruz görebildiğiniz gibi. Bu menüden de görüntünün ekranda ne kadar yer kapladığını ayarlayabiliyoruz. Bu özelliği ilk defa gördüm. Çok güzel olmuş. Çünkü eğer yeriniz müsait değilse, projeksiyon da karşıya büyük bir görüntü yansıtıyorsa buradan görüntünün boyunu küçülterek bu şekilde, mesela bu %100 şu an, en düşük 75 oluyor. Yani en düşük bu şekilde oluyor. 75 ile 100 arasında bir değer belirliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi bu değeri arttırdıkça perdedeki görüntü de büyüyor. Ve bu özellik çok hoşuma gitti açıkçası. Çünkü yakın mesafelere koymak zorunda olduğunuz zaman projeksiyonu daha küçük bir şekilde görüntü vermenize yarıyor. Gördüğüm kadarıyla da hiçbir şekilde bir görüntüde de bozulma olmadı şu an. Bu otomatik kaynak. Şu altta da LED projeksiyonu lambasının sıcaklığını görüyorsunuz. Bu da değişik bir detay olmuş. Burada lambanın sıcaklığını görmek. Burada ses ayarlarını görüyorsunuz. Buradan standart müzik, film, spor gibi
dahili olarak bulunan hoparlörün equalizer'ını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada ben bu kendi hoparlörüyle de bir film izledim. İzlenir yani, gayet güzel bir şekilde ses veriyor. Buradan surround sistemini devreye sokabiliyorsunuz. Bakın bunu açtığınız zaman ses daha böyle bir parlak ve canlı geliyor. Evet, buradan zaman bölümünden ise projeksiyona bir kapanma zamanı veya bir açılma zamanı belirleyebiliyorsunuz. Uyku yine belirleyebiliyorsunuz. Bu Keystone özelliğinden ise mesela projeksiyonu aşağı yansıttınız. Bu şekilde bir açı vererek o görüntüdeki bulanıklığı giderebilirsiniz veya tam tersi diğer yanlara doğru bu şekilde bir görüntüyü ayarlayabilirsiniz. Bu da güzel bir özelliği olmuş projeksiyonun. Çoğu projeksiyonda bu direkt lensin yanında bir yuvarlakla ayarlanıyor. Ancak burada bu menüye koymaları değişik olmuş. Ama gayet güzel bir şekilde çalışıyor bu da. Bakın mesela bizde biraz yamukmuş. Şöyle sağ köşeden gördüğünüz gibi bunu +3 yaparsak daha hoş duruyor görüntü. Burada ise projeksiyonu ters bağladığınız zaman görüntünün ters çıkmasına yarayan bir özellik bulunuyor. Bu alttan projeksiyona bir yazılım güncellemesi geldiği zaman dahili olarak USB girişine bir flash bellek takıp oradan projeksiyonu güncelleyebiliyoruz. Buradan da fabrika ayarlarına döndürme özelliği bulunuyor. Buradan kaynağımızı USB 1, USB 2, HDMI ve audio video girişi olarak değiştirebiliyoruz. Buraya USB olarak seçtiğimiz zaman USB'de kayıtlı olan filmlerimizi, müziklerimizi veya fotoğrafları, yazıları bu projeksiyon üzerinden oynatabiliyoruz. Bu projeksiyonun içerisinde dahili olarak bir Android işletim sistemli olan versiyonu da bulunuyor. Eğer onu seçerseniz bir TV Box gibi bu projeksiyonu da kullanabilirsiniz. Ancak ben çok fazla o şekilde bir kullanmanızı tavsiye etmem. Evet, projeksiyonun menüleri ve ayarları bu şekildeydi. Projeksiyona PlayStation'ı ilk bağladığımız zaman 1080p 60 Hz olarak görüntü verdiğini görüyorsunuz alt tarafta. Şu an projeksiyon şurada görebildiğiniz gibi yanımda ve ses seviyesi bu seviyelerde. ...40 desibellik yaklaşık bir gürültüsü var. Yani sessiz sahnelerde projeksiyonun sesini duyabilirsiniz yanına oturursanız eğer. Ancak maalesef bu fiyat bandında ben sessiz çalışan bir projeksiyon maalesef görmedim. Genel bir sorunu bu tarz projeksiyonların. Biraz gürültülü çalışması. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde normal bir film izlerken projeksiyonu çok da gürültüsünden rahatsız olmuyorsunuz açıkçası. Çünkü çok sessiz olan sahnelerde bu gürültü duyulabiliyor ancak. Projeksiyonun ön inceleme videosunda kameranın ayarlarını tam olarak yapamadığım için siyahlar güzel çıkmamış. Ancak şu an gördüğünüz gibi kamera ayarlarını güzel bir şekilde yaptım ve renkler olması gerektiği gibi çıkıyor. Ve keskinlik ve renk canlılığı olarak da gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim projeksiyonun. Hatta biraz fazla canlı bile olmuş yani, bu saha bayağı bir canlı şu an. Gürültülü bir içerik tükettiğiniz zaman projeksiyonun yanına bile otursanız herhangi bir şekilde bir rahatsızlık duymuyorsunuz. Bizim oğlanın arabasını aldım. Adam bu oyuna bayılıyor. Vurdu ve gol oldu. Şöyle ışık açık performansı da bu şekilde. Hani oyun oynarken veya film izlerken zevk vermez ancak hani en azından ekran gözüküyor. Bir televizyon bağladığınız zaman da normal televizyon programlarını bu ışıkta izleyebilirsiniz. Ancak film için pek zevk vermez. Bu arada benim bir perdem bulunmuyor. Şampanya renginde bir düz bir duvarım bulunuyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde gayet güzel bir görüntü alabiliyorum bu duvardan da. Gördüğünüz gibi gayet akıcı bir şekilde, bu şekilde aksiyon oyunları da projeksiyonda oynanabiliyor. Evet, bu şekilde netlik testine baktığımızda projeksiyonun şöyle görebildiğiniz gibi gayet uzaktan küçük yazılar net olarak gözüküyor. Şu köşelere baktığınız zaman da yani çok hafif böyle bir bulanıklık varmış gibi oluyor ancak onu çok böyle yaklaştığınız zaman hissediyorsunuz. Ama yani 2 metre veya 1,5 metre böyle uzağa geçtiğiniz zaman o bulanıklığı da hiç hissetmiyorsunuz.
köşelerde çok az bir bulanıklık var. O da maalesef bu fiyat bandındaki projeksiyonların çoğunda olan bir durum. Ancak böyle bir karartı gibi bir sorun yok. Netlik açısından ben gayet başarılı buldum projeksiyonu. Bu ön inceleme videosunda Matrix'ten bir sahne açmıştım. Üst ve alt barlar epey karanlık çıkmıştı. Bakalım bir daha açalım. İşte kameranın ayarlarını değiştirdim. Aynı sıkıntı tekrar olacak mı? Şu an gördüğünüz gibi siyahlar gayet net. Hiçbir şekilde bir alt ve üst barda bir siyahlık gözükmüyor. Yani o videoda da ben çekerken görmüyordum ancak kamera ayarlarından kaynaklı o şekilde bir problem çıkmıştı. Gördüğünüz gibi bu filmde de şöyle şu alt tarafta bir üst tarafta bar bulunuyor ancak hiçbir şekilde o bardaki siyahlık belli olmuyor. Bu arada bu renklerdeki bazen projeksiyonu farklı göstermesinin sebebi sahneler hızlı bir şekilde değiştiği için ben de bu görüntüleri karanlıkta çektiğim için kamera renkleri doğru bir şekilde algılayamıyor çok hızlı bir şekilde ondan dolayı. Yoksa normalde çıplak gözle baktığınız zaman o şekilde renklerde bir tutarsızlık yok. Yani bir rengi hep aynı şekilde gösteriyor projeksiyon. Projeksiyonu ben 3 metre 10 santimlik bir uzağa yerleştirdim. 135 santim eninde ve 235 santim boyunda bir görüntü elde edebildim. Bu projeksiyonda biraz önce bahsettiğim gibi projeksiyonu uzağa yerleştirseniz bile görüntünün boyutunu küçültebiliyorsunuz. Bu da projeksiyonu koyduğunuz noktayla alakalı en azından bir esneklik sağlıyor size ve güzel bir avantajı oluyor. Projeksiyonu duvardan maksimum olarak 3,5 metreye kadar uzaklaştırabiliyorsunuz ve bu kadar uzaklaştırdıktan sonra da 120 inçlik bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Evet, fiyat ve sonuç kısmına gelecek olursak bu projeksiyonun daha önce T6 modelini incelemiştim. Ancak şu an elimde T6 modeli bulunmuyor. Hani T6 modeliyle bunu karşılaştırdığım zaman çözünürlük farkı bariz olarak belli oluyor. Yani T8'in üstün olduğu çok aşikar. Ancak T6'da da renkler gayet başarılıydı. Yine parlaklık olarak benzer bir performansları bulunuyor. Yani şu an itibariyle aralarında neredeyse 2 katına yakın bir fiyat farkı bulunuyor. Aradaki fiyat farkına değer mi diye soracak olursanız da eğer bütçeniz uygunsa değer, ancak bütçeniz uygun değilse de T6 modelini gayet memnun bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani tamamen bütçeyle alakalı bir durum. Yani iki projeksiyonda aslına bakarsanız kötü projeksiyonlar değil fiyatlarına göre. T8 modelinde benim en beğendiğim özellik görüntü küçültme teknolojisi oldu. Yani projeksiyonu yakına konumlandırma imkanınız olmadığı durumlarda biraz daha uzağa konumlandırıp içindeki yazılım sayesinde görüntüyü küçülttüğünüz zaman görüntüde bir bozulma olmadan projeksiyonu kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir avantaj bu projeksiyon için. Bir negatif özellik olarak tripod girişi bulunmuyor. Projeksiyonun arkasında bir tane HDMI çıkışı bulunuyor. 2 tane USB giriş yerine 2 tane HDMI girişi olsaymış daha iyi olabilirmiş. Yani bir tanesine TV Box'ınızı, bir tanesine de PlayStation'ınızı bağlardınız ve sök çıkar işinden de kurtulmuş olurdunuz. Gürültü konusunda ise muadili cihazlarla benzer bir performans sergiliyor. Yani çok sessiz de değil, çok sesli de değil. Ortalama bir performansı var gürültü konusunda. Yani genel olarak projeksiyon değerlendirdiğimde ben fiyatına göre beğendiğimi söyleyebilirim. Şu an aşağıda vereceğim indirim koduyla beraber doların bu kadar yükseldiği bir zamanda vergiler, kargo ve her şey dahil olarak 1395 TL'ye bu projeksiyonu satın alabiliyorsunuz. Yaklaşık olarak da ben sipariş verdikten sonra 21-22 günde elime ulaştı. Yani bu korona sürecinde ben siparişle alakalı herhangi bir şekilde bir problemle karşılaşmadım. Yine daha önce projeksiyonlarla alakalı birkaç soru geliyordu. Bu projeksiyona telefonumu bağlayabilir miyim tarzında. Eğer telefonunuzda bir görüntü çıkışı bulunuyorsa yani Type-C girişinden veya micro USB girişinden HDMI veya mini HDMI şeklinde bir görüntü çıkışı elde edebiliyorsanız o şekilde kablo ile bağlayabilirsiniz. Bu projeksiyonda kablosuz olarak bir görüntü aktarım teknolojisi bulunmuyor. Bir diğer soru da Bluetooth kulaklığımızı bu projeksiyona bağlayabilir miyiz? Bu projeksiyonda bir Bluetooth özelliği olmadığı için maalesef kulaklığımızı da bağlayamıyoruz. Yine projeksiyon hakkındaki sorularınızı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Daha önce incelediğim projeksiyonların incelemelerini izlemek için yukarıdaki i'ye basabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni yayınlayacağım videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.